Number 4. Turn it up. Byron, turn it up. Louder. Ok, yaˇ nyi awˬ a nyi ve Laˇ huˍ hk'aw liˇ ha liˇ te ve awˬ yanˇ gaˇ ce pa taw leh, a leh yaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ nyi teˇ le laˇ ce, nyi hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ teˇ le le laˇ ce pa taw leh, a leh yaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ. A meh teˇ cawˬ shaˍ yawˇ tawˇ g'uˇ leh uˉ peˇ ve Happy New Year te peˇ ve taˇ tuˬ tuˬ meh. Ok, yaˇ nyi bawˬ hkawˇ suhˉ te, oˇ nyi, oˇ k'oˆ maˇ teˇ nyi yaˇ, เดือน 12 maˇ teˇ shawˉ kaꞈ leh a nyi hkawˇ, chi nyi hkawˇ a nyi yaˇ nyi oˇ yanˇ chi ve taˍ leh teˇ hkawˇ maˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon yuˬ chehˇ yuˬ leh gaˇ ce pa taw leh ha leh jaˇ lehˬ, chi nyi hkawˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ g'a miˬ ce pa taw leh G'uiˬsha bon hk'oˆ chiˇ mvuh yaˇ-oˬ, yaˇ nyi pa teˇ g'aˇ le le na leh a leh a kaꞈ hkawˇ k'oˆ ve te leh pawehˇ chi ve a, awˬ hk'aˇ chi ve gaˇ ha leh gaˇ te pa taw nyi ve le, awˬ bon chiˇ mvuh yaˇ-oˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon leh chiˇ mvuh yaˇ-oˬ. Ca leh yaˇ nyi taˍ leh awˬ shaˉ teˇ hkawˇ chi hk'e yaˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ teˇ g'aˇ le htaˇ lo, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ sha gaˇ sha sheˍ teˇ ceuˬ le mvuhˇ naw g'aˇ miˬ hk'aw leh awˬ bon awˬ shiˍ gawˬ leh te sheˍ nyi htaꞈ naꞈ ve leh ca leh Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ yaˇ teˇ ceuˬ a shaˉ teˇ ceuˬ ceh G'uiˬsha k'oˆ kanˉ te g'a tuˬ nyi htaˇ lo awˬ bon awˬ shiˍ biˇ sheˍ ve oˬ leh awˬ g'aˇ hk'e taw pehꞈ te yaˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ok, a meh teˇ geh chiˇ a leh bon lawˬ shaˍ mehˍ, G'uiˬsha bon lawˬ ve shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ leh haꞈ shaˍ leh gaˬ ce pa taw leh last year awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo taˍ leh, teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ mawˬ leh haꞈ shaˍ leh gaˬ ce pa taw, teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ, teˇ ha pa piˇ teˇ ha pa, teˇ shiˍ piˇ teˇ shiˍ, teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ, uˉ chehˇ yuˬ leh gaˬ ce pa taw leh, ha leh jaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo nawˬ caꞈ tawˍ piˇ leh gaˬ ce pa taw, g'awˇ sha hteꞈ a ce pa taw, k'awˇ suhˍ suhˍ hk'oˆ ve kanˉ leh nawˬ ponˬ liˇ kanˉ haˉ teˇ nuˇ teˇ pehˍ ce pa taw leh, awˬ bon nawˬ ve caꞈ shiˉ mawˬ leh maˇ piˇ htaˇ kaꞈ gaˬ cawˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ law sheˍ, uˉ yaˇ dawˇ yaˇ te yaˇ heˆ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ a ce ngaˬ hui hk'e ne dawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ hpehˇ bawˆ dawˇ teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ teˇ yanˇ htaˇ chaw naˬ k'awꞈ hkehˇ leh nawˬ ponˬ kanˉ k'oˆ te g'a ce le nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Ponˬ piˇ laˇ ce le teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ uˉ yaˇ dawˇ yaˇ ce awˬ ceuˬ leh leh g'aw ha nawˬ hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ tcuh hpu chawˇ k'ai leh vaˇ meuˇ hk'a shuˍ tehˉ daꞈ mehˉ te leh ca leh nawˬ ponˬ kanˉ te g'a tuˬ nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh chi hk'e chi hk'e leh gaˬ ce. Chi nyi hkawˇ hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo gaˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi g'aw lehˬ awˬ lawn maˇ teˇ nyi yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi taˍ leh เดือน 1 วันที่ 2 htaˇ kaꞈ gaˬ ngaˬ hui hkawˇ suhˍ awˬ yanˇ gu laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, te laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, preparation te laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ nyi le le kanˉ chi ve a hk'e ne te k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve daꞈ jaˇ sheˍ awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ hui htaˇ lo hk'a biˇ hk'a lawˬ chehˇ leh teˇ nyi le le pawehˇ hk'e ne te leh nawˬ a hk'e ne chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve kaꞈ hkiˇ leh nawˬ a chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, ceh dawˇ shehˍ hehˉ leh nawˬ a chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh gaˬ sheˍ. Chaw liˇ chaw maˇ yehˇ pa taw leh chaw hk'oˆ chaw naˉ nuˇ e sheˉ sheˍ, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ chehˇ lo maˇ g'a tuˬ awˬ pon liˇ nawˬ htaˇ hk'a sheˍ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Mvuhˇ yeˬ liˇ maˇ yaˇ maˇ la leh mvuhˇ cha hk'e ne daˇ daˇ g'a leh dawˇ laꞈ sheˍ hk'a shuˍ hk'e ne hkawˇ suhˍ a suhˍ chi ve awˬ hk'e ne tiˇ pehˍ suh sha teˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ geh chiˇ aꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ, lawˬ hk'aw chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ maˇ uˉ peꞈ leh maˇ gaˬ ve ngaˬ hui hkawˇ suhˍ yeˬ shiˍ teˇ maˇ te k'ai maˇ g'a awˬ hk'e le, nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ ve ngaˬ hui teˇ ceuˬ le teˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hk'aw chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˍ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ nawˬ ve kanˉ le leh le leh awˬ suhˍ k'awꞈ te g'a tuˬ tawˇ hk'aˇ, le leh le leh awˬ suhˍ k'awꞈ tawˆ g'a tuˬ awˬ pon le nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ meh miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'aˬ te chi te lo hkawˇ suhˍ chehˇ sheˍ. Yehˇ htaˇ nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ maˇ biˇ maˇ lawˬ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ a sheˍ. Teˇ puiˉ te lawˬ g'a tuˬ awˬ pon shiˍ viˉ shiˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ mvuhˇ naw ma uiˍ cawˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ hk'aˬ yehˇ chi yehˇ teˇ g'aˇ le htaˇ lo nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh le leh nawˬ ponˬ kaꞈ chi hk'e maˇ chaweh maˇ chaweh 2017 awˬ hk'aw lo te k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh gaˬ sheˍ leh, ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh a sheˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ hk'aw lo mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh lawˬ hk'aw sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ. Happy New Year shehˍ pawˆ k'oˆ a meh awˬ hk'e, teˇ nyiˇ shehˆ, Happy New Year.